Sinza Mukama, sinza Mukama, sinza Mukama. Mukama Katonda ffe yeebazibwe. Olunaku olwaleero omutwe gwaffe omukulu gwe tugenda okuyigako gugamba nti omuntu tabeerenga mulamu lwa mmere yokka, wabula olw'ekigambo ekiva mu kamwa ka Mukama Katonda. Mukama Katonda ffe omulungi yeebazibwe. Bwe tusoma mu kitabo kya Deuteronomy essuula ey'omunaana, Mukama Katonda ffe yeebazibwe. Tusoma mu kitabo kya Deuteronomy essuula ey'omunaana, Mukama Katonda ffe agamba bw'ati. Essuula ey'omunaana olunyiriri olwokusatu, Mukama Katonda agamba bw'ati. So he humbled you, allowed you to hunger, and fed you with the manna which you did not know, nor did your fathers know, that he might make you know that man shall not live by bread alone, but man lives by every word that proceeds from the mouth of the Lord. Mukama Katonda ffe yeebazibwe. Ekigambo kino nga bwe tukisoma kituufu era kikulu, kubanga omuntu okubeera nga olina amaanyi ag'omwoyo, olina okubeera nga osiibako, onoonya Mukama, osoma ku kigambo, otenderezaako Mukama. Mukama Katonda ffe yeebazibwe. Omwo mwe muli obulamu, era obulamu butandikira eri mu nsi y'omwoyo. Mukama Katonda ffe yeebazibwe. Kale omuntu kikugwanidde omanye nti olina okunoonya ekigambo kya Mukama ofune obulamu obw'omwoyo n'obw'omubiri. Mukama Katonda ffe yeebazibwe, kubanga Mukama Katonda agamba nti ye Katonda w'abalamu, tabangako Katonda w'abafu. Era bw'ogenda n'osoma mu kitabo kya Matthew, the book of Matthew, chapter 22, the book of Matthew, chapter 22, from verse 31. Mukama Katonda ffe yeebazibwe agamba bw'ati. But concerning the resurrection of the dead, have you not read what was spoken to you by God, saying, I am the God of Abraham, the God of Isaac, and the God of Jacob? God is not the God of the dead, but of the living. Mukama Katonda ffe yeebazibwe. Kale bwe bw'otasobola kunoonya bulamu ng'obusanga mu kigambo kya Mukama, ojja kuba tokoze bulungi, kubanga Mukama ayagala balamu, baayagala okubeera ng'ayigiriza ekigambo kye, baayagala okubeera ng'abuulira ekigambo kye, era tukiwulirize, tukitambuliremu, era tukikole nga tukyali balamu. Kubanga bwe tumala okuva mu mubiri guno, oba tolina ky'osobola kuzza nti ate okomewo okole. Mukama Katonda ffe yeebazibwe. Kyonna ky'olina okukola olina kukikola ng'oli mulamu era ng'oli mu mubiri guno, ng'oli mulamu mu mwoyo era ng'oli mulamu ne mu mubiri. Mukama Katonda ffe yeebazibwe. Kyova olaba bwe yali atuma Musa, bw'otunula mu kitabo kya Exodus, ekitabo kya Exodus essuula ey'okusatu, bwe yali atuma Musa olunyiriri olw'omukaaga, yamugamba bw'ati. Moreover, he said, I am the God of your fathers, the God of Abraham, the God of Isaac, and the God of Jacob. And Moses hid his face, for he was afraid to look
upon God. Lwaki kibeera bwe kityo? Musa yatya okutunula ku Katonda w'abafu, kubanga Mukama wano bwe yayitiriramu Musa, Ibulayimu yali yafa, Isaka yali yafa, ne Yakobo yali yafa. Kati Mukama bw'agenda mu maaso n'ayogera ku bano abaafa, Musa yali alina kukweka feesi ye, naye ate yamala n'agenda mu maaso n'amugamba nti ndi Katonda w'abalamu. Ekyo ne kisanyusa Musa, era n'akola ki? N'avuunama n'amusinza, kubanga alangiridde nti Katonda w'abalamu. Mukama Katonda ffe omulungi yeebazibwe. Ebigambo bino bye bigambo bye tulina okutambulirako, kubanga bye bigambo ebirimu obulamu, era ebigambo Mukama byatutumira n'atugamba nti tunoonyenga ebigambo eby'amagezi era ebinaatuwanga obulamu. Mukama Katonda ffe yeebazibwe. Tuleme kubeerawo bubeezi nga tetulina magezi, wabula tubeere bagezigezi ng'obwana bw'emisota. Mukama Katonda ffe yeebazibwe. Era bw'ogenda mu maaso n'osoma, olaba nga n'amateeka Musa ge baamutuma, etteeka Musa lye baamutuma okusomesa, etteeka eryo ne bannabbi tewaliiwo njawulo. Mukama Katonda ffe yeebazibwe. Etteeka lya Musa ne bannabbi tewali njawulo. Era bw'otunula mu kitabo kya Matthew, the book of Matthew chapter 22 from verse 40, Mukama Katonda ffe omulungi yeebazibwe w'ekisa. Katusomere tulabe bw'agamba. Chapter 22 verse 40 agamba bw'ati, on these two commandments hang all the law and the prophets. Olidde agambo ako? Agambye nti amateeka gano abiri ge galimu etteeka ne bannabbi. Mateeka akyaga abiri. These are the great command. Yesu ge yaemphasizinga era ne Musa ge yasomesa abaana ba Isirayiri. Yesu tumulaba mu kitabo kya Maaka 28, 12-28 paka 31. Musa ne tumulaba mu kitabo kya Deuteronomy essula ey'omukaaga verse esooka paka ey'omukaaga. They are emphasizing the great command. Mukama Katonda ffe omulungi yeebazibwe. Era agamba nti the whole law of Moses and the prophets depends on the great commands. Mukama yeebazibwe. To love the Lord with all your heart, with all your mind, with all your soul, and with all your strength. Mukama yeebazibwe. Without this, nobody can see the Lord. And without this, nobody can see the Lord manifest into his life. Mukama Katonda ffe omulungi yeebazibwe. Kino kye tuteekwa okusibirako mwe muli obulamu bwaffe, kubanga he is the source of life. Nobody is the source of life. The Lord alone is the source of life. And he says, I doesn't change. I doesn't change. He doesn't change. The Lord doesn't change. That's why we have to love him with all our heart, with all our mind, with all our soul. Mukama Katonda ffe yeebazibwe. Era bwe tusoma Deuteronomy essula ey'omukaaga, we see him emphasizing this. Why is it? Because it is the source of life. Tulaba Musa ng'ayongera okunyinnyintira n'ekigambo kino n'amateeka gano ng'agemphasizinga eri abaana ba Isirayiri. Era agambye bw'ati, now this is the commandment, and these are the statutes and the judgments which the Lord your God has commanded to teach you, that you may observe them
in the land which you are crossing over to possess, that you may fear the Lord your God, to keep all his statutes and his commandments, which I command you, you and your sons and your grandsons, all the days of your life, and that your days may be prolonged. You see, this is already life. If we love the Lord with all our mind, with all our soul, with all our hearts, with all our strength, it is already life. Because that alone is what will prolong our days in the land. Ekyo kyekijja okweyongera, kyekijja okutufuula okubeera abawangazi mu bulamu. Kyekituwangaaliza mu bulamu kwagala Mukama kubanga ye mukulu y'obulamu. The fountain of living water. Ensulo ey'oluzzi olw'amazzi amalamu ye Mukama Katonda. Mukama Katonda ffe yeebazibwe. Tewali kirala, tewali mulala. Ye yekka Mukama Katonda ffe yeebazibwe. Era bw'ogenda maaso n'osoma olunyiriri olwokuna agamba bw'ati, Hear, O Israel, the Lord our God, the Lord is one. You shall love the Lord your God with all your heart, with all your soul, with all your strength. And these words which I command you today shall be in your heart. Mukama yebaza. Byebigambo ebyo bibatulaga nti bibeere mu mitima gyaffe, obeere ng'ossa Mukama, ng'olya Mukama, ng'oyimba Mukama, ng'ozinira Mukama. Tewali kirala okujjako ekyo, tulyoke tubeere abalamu. Mukama Katonda ffe yeebazibwe. Olaba agamba tusomese n'abaana baffe, bwe weeyongereyo mu linnya lw'omusanvu. Agamba tusomese n'abaana. Lwaki twandisomeseza abaana? He is the God of the living. Ayagala n'abaana nabo bwe baba bazze babeere balamu, bawangalire ku Mukama, bawangalire mu kwagala kwe, bawangalire mu maanyi ge, bawangalire mu mukwano gwe, mu kisa kye. Mukama Katonda ffe yeebazibwe. Era bw'olulimi lw'omusanvu agamba bw'ati, You shall teach them diligently to your children, and shall talk of them when you sit in your house, when you walk by the way, when you lie down, and when you rise up. Mukama Katonda ffe yeebazibwe. You shall bind them as a sign on your hand, and they shall be as a frontlet between your eyes. Mukama yeebazibwe. Nga Mukama ye yekka. Bw'owulira okuyimba oyimba Mukama, bw'owulira okuzina amazina ng'ozinira Mukama. Mukama Katonda ffe yeebazibwe. Ebintu bino biringa ebyokusaaga, muyinza okubiraba ng'ebyokusaaga, naye abantu baawangaalanga okutuuka ne ku myaka 9, myaka 6, myaka 10. Lwaki? Kubanga bino bye bigambo bye batambulirangamu. Mukama Katonda ffe yeebazibwe. Baawanga omulembe gwa Mukama gwene baawangaalanga emyaka 4, myaka 5, myaka 6, waliwo yakalakata n'awangaala myaka 10. Mukama Katonda ffe yeebazibwe. Lwaki? Kubanga baamanya Mukama, ne bamugulumiza, ne bamwagala, ne bamusinza, ne bamutya, naye n'abawa obulamu. They lived a long life. Why? Because they loved the Lord, and practically they were showing him over. Mukama Katonda ffe yeebazibwe. Era bw'ogenda mu maaso n'osoma olunyiriri, n'osoma ekitabo kya Deuteronomy, essula ey'okutaano, okuva ku lunyiriri olusooka, tulaba nga Mukama ayogera ne Musa bw'ati. Essula olunyiriri olusooka agamba bw'ati, And Moses called all the Israelites and said to them,
Hear, O Israel, the statutes and judgments which I speak in your hearing today, that you may learn them and be careful to observe them. The Lord our God made a covenant with us in Horeb. The Lord did not make this covenant with our fathers, but with us, those who are here today, all of us who are alive. The Lord talked with us, with you, face to face on the mountain from the midst of the fire. I stood between the Lord and you at that time, to declare to you the word of the Lord, for you were afraid because of the fire, and you did not go up the mountain. He said, I am the Lord, your God, who brought you out of the land of Egypt, out of the house of bondage. You shall have no other gods before me. Mukama Katonda feebaza. Ebigambo bino byonna bitutwala mu bulamu. Bwe tubikkiriza ne tubigondera ne tukkiriza okubitambuliramu era ne tubikola bulamu bwennyini. It is a real life. Mukama Katonda feebazibwe. Bulamu bwennyini era bwe tubikola tubeera balamu emirembe gyonna. Era bw'otunula mu kitabo kya James, the book of James, from chapter 1, from James 1, verse 7 to 12. Agamba bw'ati. James 1, 7 to 12. Agamba bw'ati. For let not that man suppose that he will receive anything from the Lord. He is a double-minded man, unstable in all his ways. Let the lowly brother glory. Let the lowly brother glory in his exaltation. But the rich man in his humility, because as a flower of the field, he will pass away. Mukama Katonda feebazibwe. Kati some Deuteronomy 28. Deuteronomy 28. Mukama Katonda fumulungi yeebazibwe. Agamba bw'ati. 28 olusooka n'olwokusatu. Now it shall come to pass, if you diligently obey the voice of the Lord your God, to observe carefully all his commandments, which I command you today, that the Lord your God will set you high above all nations of the earth. And all those blessings shall come upon you and overtake you, because you obey the voice of the Lord your God. Mukama Katonda feebazibwe. In life, one must fear the Lord, one must love the Lord, and one must be blessed. Mukama yeebazibwe. It is the blessing which brings wealth, and it is the fear of the Lord and loving him which brings life. Mukama Katonda yeebazibwe. Those three is what can preserve man to be alive for a long time. But when you just
yearn for only a blessing and leave the fear of the Lord and live and you stop loving him, just know that the blessing might come. You get the wealth, but you may not enjoy the wealth because you have forsaken the fear of the Lord and loving him. Mukama Katonda forever. The fear of the Lord and loving him is the source of life. And when you have life, he will bless you. And when he blesses you, you will have the power to make wealth and become wealthier. Very wealthy. Mukama Katonda forever. Ebyo byama abantu tebabimanyi. Because wisdom has not passed their way. Mukama Katonda forever. Kale, let's preserve wisdom, and wisdom will preserve our lives. Letusoma Deuteronomy olunyiri olwo suula ey'omukaaga olunyiri lw'ekkumi. Katusomeko Deuteronomy olw'omukaaga olunyiri lw'ekkumi. Suula y'omukaaga olunyiri lw'ekkumi. So it shall be when the Lord your God brings you into the land of which he swore to your fathers, Abraham, Isaac, and Jacob, to give you large and beautiful cities which you did not build, houses full of all good things which you did not fill, worn out walls which you did not dig, vineyards and olive trees which you did not plant. When you have eaten and are full, then be aware lest you forget the Lord your God, the Lord who brought you out of the land of Egypt, from the house of bondage. You shall fear the Lord your God and serve him, and shall take oath in his name. You shall not go after other gods, the gods of the people who are all around you. Mukama Katonda forever zibe. Olabira kukuutira. Many of us will get rich. Many of you will get rich. But eventually you will forget the name of the Lord. Wuna atugambye wano nti abamu ku mmwe mujja kugaggawala. Nammwe era mujja kugaggawala. Mubeere n'ebintu ebinene. Naye agamba nti mwegendereze obuteerabira linnya lya Mukama. Kubanga ye yabajja e Misiri n'abaleeta, ye yabajja mu nnyumba ey'obusibe, ey'obuddu, the house of bondage. Kale wano yali atuwoninga ng'amanyi nti you will release the blessing, and the blessing will come and manifest amongst us and in our lives. But what? But pride. Ng'amanyi, people will become very proud of, of their being wealthy, not knowing that it's the Lord who has called, he has caused that blessing to come to you. Mukama Katonda feerazwe. Obwo bwonna bulamu. Katonda waffe ayagala tubeere balamu. Era ky'oba olaba mu Deuteronomy essuula ya 32. Deuteronomy essuula ya 32 olunyiriri lwa 45. Mukama Katonda ffe omulungi yeebazwe. Deuteronomy 32
asatu mu bbiri ana mu ttaano. Mukama Katonda feebazibwe. Wano Musa ng'amaze okusomesa ayongera okukuutira Isirayiri. Deuteronomy 32:45 agamba bw'ati. Moses finished speaking all the words to the Israel, and he said to them, "Let your heart on all the words which I testified among you today, which you shall command your children to observe carefully, to be careful to observe all the words of this law. For it is not a futile thing for you, because it is your very life. It is your life. And by these words you shall prolong your days in the land which you cross over the Jordan to possess." Mukama Katonda feebazibwe. Olaba ne Musa ng'atukuutira. Okulemera ku bigambo bino ge maanyi, bwe bulamu, bwe mukisa, lyessanyu. Mukama Katonda feebazibwe. Musa ng'atukuutira ebigambo bino. Mukama Katonda feebazibwe. Era tulaba nga n'omutume Pawulo bw'osomako ne mu Balumi, olaba n'omutume Pawulo yayogera ku kikimu. Mukama Katonda ffe yeebazibwe omulungi. Omutume Pawulo yayogerako ku nsonga eno ey'obulamu, era yagyogerako mu ssula y'e12 kuva ku lunya olusooka paka olwokubiri. Yagamba bw'ati: "I beseech you, therefore, brethren, by the mercies of God, that you present your bodies a living sacrifice, wholly acceptable to God, which is the very reasonable service. And do not be converted to this world, but be transformed by the renewing of your mind, that you may prove what is that good and acceptable and perfect will of God." By being transformed by the renewing of our mind and proving ourselves to be doing good and acceptable for the perfect will of God, already that is life. If we are doing good in the sight of God, then automatically life will come to us. Mukama Katonda feebazibwe. Bwe tuba nga tukyusiza emitima gyaffe n'ebirowoozo byaffe, ne tukola obulungi mu maaso ga Mukama, ne tukakasa okukola obulungi n'okusiimibwa mu maaso ga Mukama, obwo automatically buba bulamu nga bwe tuyingiddemu. Mukama Katonda feebazibwe. Tulaba n'omutume Pawulo ng'akakasa ekigambo kino. Mukama yeebazibwe. Kale kitukakatako okwagala Mukama tulyoke tubeere balamu, kubanga agamba nti nange njagala abanjagala. Bwe toyagala Mukama tajja kukwagala. I hate those who hate me and I love those who love me. That's already life. Tulina kunoonya bulamu, kubanga twagala obulamu tulina kunoonya Mukama, because he is the source of life. He is the fountain of living water. Mukama Katonda ffe omulungi yeebazibwe. Katulabe n'ekitabo kya Joshua, waliwo Mukama kyayogerako awo, ekitabo kya Joshua
Joshua essula ya 24. Yes, Joshua 24 verse 20. Agamba what? 24 verse 20. Agamba what? If you forsake the Lord and serve foreign gods, then he will turn and do you harm and consume you after he has done you good. Mukama Katonda byabazo. Okiwulidde? Bwe wooleka Mukama akyuka bukyusi n'afuuka mulabe wo, ng'olese Mukama n'ogenda okukyusa bakatonda abalala b'otaamanya. Mukama akyuka bukyusi n'afuuka mulabe wo, n'akuzikiriza era n'akuzikiriza. Kubanga akoze obulungi gy'oli naye tosiimye n'osalawo gende ne bakatonda abalala. Ate Katonda affe agamba nti he is a jealous God. He tolerates no rival. Tosobola kusinza ye ate n'osinza omulala. Kubanga agamba nti you either denounce one master and serve another, but you can't serve two masters at a go. Mukama yeebazibwe. Kale tunoonya obulamu era tunoonya obulamu. Mukama Katonda ffe yeebazibwe. Era agamba bw'ati mu kitabo kya Deuteronomy essula ya 3 olunyiriri lwa 6. Ffe bwe tuneewaayo okutambula ne Mukama n'okumwagala bw'ati bw'agenda okutukola. Deuteronomy essula ya 3 olunyiriri lwa 6 agamba bw'ati, and the Lord your God will circumcise your heart and the heart of your descendants to love the Lord your God with all your heart, with all your soul, and with all your mind, that you may live. Kubanga amanyi nti bino bye birimu obulamu. Bw'atukomola ne tumwagala n'omutima gwaffe gwonna n'emmeeme yaffe yonna, bwe bulamu. Tetusobola kubeera balamu nga tetwagala Mukama. Obulamu bwaffe bulina kuba mu Mukama, si mu bya bugagga. Wealth cannot buy life, but the word of God can preserve your life forever and ever. Mukama Katonda yeebazibwe. Kale n'olw'ekigambo ekyo katwebaze Mukama olw'okutujjukiza n'okutulaga ebigambo ebyo. Buli muntu kinoomu twewombeeke tusabe ekigambo. Mukama Katonda affe omulungi, gwe Katonda wa Ibrahimu, Isaaka ne Yakobo, Mukama Katonda w'abalamu, tuyanziza kubanga otuwadde ekigambo eky'amaanyi, ekigambo eky'obulamu, ekigambo ensi kyenoonya ng'ekola obugagga bwonna n'amaanyi go gonna n'amaanyi gaayo gonna, naye n'emaliriza ng'ate tesobodde kuyimirira mu bugagga. Bwetabakanidde, bwetawaanyise ng'ensolo za Mukama. Naye otulaza amakubo amalungi awali obulamu, nga ne bwonna otuwa omukisa ne tukola obugagga tunaasobola okuyimirira mu bugagga omwo ne tuba nga tukwagala, nga tukutendereza, nga tukusinza, nga tukuweereza, ate nga n'obugagga bwaffe nga n'omukisa gwaffe tugulina. Weebale okutulaga ekkubo, weebale okutuwa amagezi gano, era tusaba otuwa amaanyi, otuwa amaanyi Mukama tusobole okukwagala. Tuwa amaanyi n'amafuta tukwagale Mukama. Tusaleko byonna ebituwugula okuva mu makubo go, ebituwugula okukuvaako Mukama, byonna ebireeta ennyonta, ebireeta okwegomba kw'ensi Mukama, ne tuba nga tukuleka, ne tugenda mu makubo agatasaanidde, ne tugenda okusinza bakatonda abalala. Naye tusaba Mukama tuyambe otusaasire, otukuze emitima gyaffe, tusaasire, otukomyewo maaso go, tusaasire Mukama tusobole okukoma mu maaso go, tufune obulamu era tubeere abalamu nga tukusinza, nga tukutendereza, nga tukugondera, nga tukwagala Mukama. Tutambulirenga mu kigambo kyo tulyoke tubeere abalamu. Weebale Mukama, weebale mutukuvu. Byonna tubisabye nga tusaba Mukama Katonda waffe eyatonda eggulu n'ensi. Amiina era amiina. Sinza Mukama, sinza Mukama, sinza Mukama.